4 July ni salw Bubagra Maharaja Production Table mani phil pre chi pre achaimwn salw Bubagra samon haikai hon kek raw raya khrai kwrwi chukchaya sajung chanai kono hongsa joma tiana nok tangwi rwikha YTF khila brok ni Sengkrak raw nok mani sajung tongjanai bisis ni chini omoni kono hongsa joma tia tongthok chakha taibo chukja nukhung rokno chuban honei khakam chakmani kausaka YTF ni Sengkrak raw a salsani salw hon kroksa Krishna Lokhi joma tiana bo chubachu khaika YTF raw hai lamsogo tini to जों जत साइमानो जे बुबाग्रानि बार्थडे एनिभार्सारि जागा जागा पालाइजाक दङ फियाबा बुबाग्रासोनो साबो जे बनि बार्थडे न केक रायाबै खरै नु खुंहाय सुया जात सुया बरक रनो सुबावनि बावै थिक नमाय समायबो न फाइसक फाइजा तिनि YTF आदंसं ओंखाय YTF नि आदंसं आं सोंना मुसुबो निरा अमने तै तमा सामुसु ini khasuksa jono phioknai hwnai basai phaini chini bangni samung tang tongnai Bubagra boni tini achaimani sal engkai aro jagao Bubagra kokna rwikha chungno je boni palaimung mane boni achaimung sal no to chung palainaino even kwbangma joto janija je chukmani ke palainai aro jagao haibano stage rok tanglayu akongu ke chung tanglaila hake kwbangma samo rang rok west tung thango mane jaga jagao bai sogya umtahiro west tung thangmani yagulo no Bubagra bono naharoino boniwo kek rok rawi ba nana tia kwbang program rok khaiwi celebration khaiyawi je chini oro masaya manungya rok ke tongnai hoyto ba nok gri rok jemon tini umtahi obostha chung nuk tongo chini amchai umtahi rok ma tongmani rok no botahai borok rok no kisa misa je nangmani ba chubawi roila hangkene bono ani bangai Greater Tripura Land no hajaknai warriors rok no ang ani bangi kahai mawan soknai hi hajakma ba जों tini killa block ni uddugnawi ba killa block ni tuikeno phailaiwi tini chini killa block ni vice president tongo YTF ni tei chini secretary cashier omtai ke joto tini amono kaisa step nawi ni tini oro kisa suba mung rok phaini phailaimani engke ta kaisa sungno lukurongno subawi khabo bom hai mato actually lukurokno chubala hangke bkhao to obviously kisa tongthok mung tok phayu karon जों musukbaji chuba mayarok ungtongo musukbaji chuba mayarok ungtongmani jagao ta jemon Bubagrani phan bai जों umtahaike saksakno hajagani rungmani bangai ta practically যখন chuba mung phaila hangke aprosi nung bahaike bkha tongthokya aprosi kahamake sinai haini bangi ni jodiwo je omtaike bkha tongphano khaya roke tongla hangke bo kisaphano omtahairono khaimiya kanai Palarno ke oros siro lagi. Oros siro lagi. Oros berai dulu. Initiative nawi जों tabok subalai tongo amoi Bubagra no belai ke hambai maro engke sate gaisa sungmo mai kरै nu khongrongno subamani pore bkhabo bom hai mato omo hai kwrwi nukhung rok ba chukya rok no जों chuba ang ani byaktigoto khe ang belai ke ani bkha belai ke kha tongthogo belai ke tamahi sasinai ang express khaimali ani bukhuk bai hapan an bkha belai ke ma tongthogo okay hambo yang kanin bung tama engka parakhe kalam kai netini side man sebarang mana subar su khai tongkha